Mae lliwiau colur yn gweddu lliwiau llygyd gwahanol. Os ydych chi mewn penbleth o ba lliw sy'n gweddu llygyd chi, peidiwch â poeni, dwi yma i esbonio fel bod chi byth yn poeni eto. Mae'r tair yma efo lliw llygyd gwahanol. Mae einir efo lliw llygyd gwyrdd, a'r lliw sy'n gweddu orau efo'i llygyd hi ydy brown efo chydig bach o goch yno fo, hyn sy'n dod ar gwyrdd allan. Mae tesni efo lliw llygaid glas fel fi, a'r lliw gorau i denu sylw at glas yw aur a chydig bach o frown. Ac yn olaf, os ydych chi efo lliwiau llygaid brown, da chi'n lwcus iawn am bod chi'n gallu defnyddio unrhyw liw, ond y prif liw yw porffor. A dyna ni, lliwiau gwahanol at liwiau llygyd gwahanol.